Pobrecita, mira. Bebé, yo tengo pupusa. Espera, que sea, no, está muy duro. No te quedes ahí. Sí, pero ¿cómo lo haces? Ah, ya no usa el pato. Ah, a ver si lo ando duro. Y la cosa la gusta. ¿Qué más? ¿Qué más, verdad? ¿Se cayó? ¿Ya, mi amor? Sí, mi amor.